Хьусен. ГӀурма хьалха. Сехьа вай цӀийнахь болчу юкъахь эца Ӏаш хилла. Дан деана сехьа эца юкъахь. Цул тӀаьхьа Докка, вай ойла веанчохь Доккига аьлла цо, тӀаккха хӀинца ша Ӏаш ву меттигехь. КӀелхьажийна, иштта эццахь ваха мегар дарий ша, тӀе а ваха. Мегар ду хьуна, аьлла Доккас, и аьлла, эцциге охьа иштта хиъна хилла иза. ТӀаккха сехьа охьахиъна Ӏаш БаргӀа а волуш, дехьа хӀинца ша волчохь Ӏаш ГӀурма а волуш, охьахиъна. ТӀаккха цигахь ГӀурмас хӀинца вайн охьадогӀуш долу хьера хьийзош долу хи а, цунна сехьа БаргӀас хьахьовза долу хи а, и ши хи хилла, эццахь хьера иллина. Цунна лагӀахь, хӀинца шу огород йолуш меттиге, охьа кхоъ хьера хилла вай цигахь. Вай хьераш кхоъ хилла цигахь. Дегаш яра Ӏаш вай тӀекхачийна. Эцциге ГӀурма Ӏаш волуш, палмаш дисна а даьхкина. ГӀурма юкъахь а вуьсуш, сехьа БаргӀа волуш гӀо кӀорга хьадеана, ГӀурма тӀехь волу гӀайре йоцург гуш хӀума доцуш, ГӀурма цигахь висна. Цигахь ГӀурма висчахь, дика неканаш хууш болу нах, аса гӀайритина а бахьана, шена хууш неканца шега цхьацца дехьа ваккхар ву ГӀурма доьзал дехьа бохург аьлла, цхьа а дехьа ваккхар вац аьлла хилла ГӀурмас. Алкхай бу вакхийта, жамӀ ваккхар вац. ХӀокху юкъахь тхан зама а кхаьчна, тхо хӀаллакьхила дезаш делахь, тхо хӀаллакьхир дуй хууш аьлла, сан устазо аьлларг, хӀокхахь суна хӀумма а хир дац, хӀумма а хир доцийла хууш аьлла. Аьлла, кхин цо сехьа а ца ваккхийтина. Иза шен устаз аьлча, дӀавер волуш вац шуна. ТӀаккха шен устазо боху аьлла. Цуьнгара цхьа хабар ца хилахь аьлла, говрахь бере вахийтина, олу, дайкира вай. Ахь сехьа вала ца алахь, сехьа вер волуш вац ГӀурма. Парган юкъахь висна аьлла, аьлча, Доккас хабар даийтира олу бара. ГӀурма сехьа а ца волуш, парга дехьа даьлла мегар дац. И хабар дахьаш, бохуш, хьакхаьчча вала, дайкира аьлла. Парга жима даьлла, парга дехьа делира, ГӀурма ша волчохь висира, олу. Цигахь. Оцу ГӀурмин кӀант Сулим вайн дагавогӀуш вара. Сулим а дӀаваьлла, Сулимин кӀант Эмедди вара, и дӀаваьлла. Эмеддин кӀант Муса вара, и дӀаваьлла. Сулимин зудчун цӀе. Хадижат яра цуьнан цӀе. Дибрехь долуш, и Эмедди, оцу цхьаъ бен хилла вац, оцу Сулимина, оцу Хадижатан цхьа Эмедди вара-кх, и цхьа кӀант вара-кх церан. Сибрехь долуш, и жима а хилла, ма кхиъна воккхуш хилла ву-кх иза. И цхьана юьртара юьрта воьдуш, иштта, вай юьртара йоцуш йолу цхьа йоӀ ю иза зудбер, цхьа оцу юьрта дӀадоьдуш, кхунна тӀаьхьахӀоттийна, накъост ву аьлла, кхунах тешна кхунна тӀаьхьахӀоттийнера бахара. И тӀаккха цхьа некъа уьллуш наха ядийнера бахара кхунна тӀаьхьа. ЙоӀ кхунна тӀаьхьа ядийна аьлча, йоӀ йолчаьрга хӀумма а ца бохуш, иштта вайнаш барий вай, ву бохуш болу нах, вовшах а кхетта, ЙоӀ хьенан елахь вай стагана тӀехь ядийна ю аьлла, цаьрца тӀом бан кечбеллера боху, цаьрца дов дан боху. Цуьнан нанас Хадишта тӀаккха. Хадишта дара цуьнан ненан цӀе. И Хадишта Сулима а вайн дагавогӀуш ву. Эмидди аьлла, и тхан нанас дуьйцура-кх, и къамел шена хезира олий. Эмидди элира боху шен кӀанте. Хьан меженаш, иштта хьо ата а аьтта, хьо ата а аьтта, хьан меженаш ата а аьтта, хьо охьавиллахь, гали а дахьаш яй, хьан меженаш чу а яьккхина, хьан ялур ю шуна ша элира боху. ХӀара нах хьуна тӀехь хӀиттина бохуш бу хьуна. Юха ма гӀерталахь, хьалха валалахь, элира боху шен кӀанте. Оцу девнна тӀехьа ма гӀерталахь, хьалха валалахь. Хьо цхьаъ бен вац шен, хьо ата а аьтта, хьо охьавиллахь, хьан меженаш гали чу яьккхина, хьан ялур ю шуна ша элира боху. ХӀунда аьлча иза яхь йолуш хилла бу вай. Шен кӀантана тӀехьа а хӀоьттина, кхечунна хӀума хиларна кхерра иза, и хуьлуш дерг цунна хиллийна-кх цунна хьалха.